Kauarahia ngā kōrero, kauarahia ngā wānanga, kauarahia ngā wānanga ki te rangi e tū nei. Kei reira rā ko te wāhi ngaro, kei reira rā ko te atuatanga, nō reira tēnei te koropiko iho nei, tēnei te koropiko iho nei. E koropiko iho atu ana ki te rangi e tū nei, ki te papa e takoto nei, otirā anō ka koropiko hoki rā ana ki a rātou mā kua wehe atu i a tātou. E āta tangi atu nei ki a, ki ō tātou tini aituā, kua wehe nei, otirā anō e te toa, hutupōro, e te uri a ō mātua, kua tau mai rā te rongo, ko koe tērā, kua, kua ngaro atu nei. Tino pōuri, ohorere rā tēnā kōrero, kua riro atu rā koe, e tia anō rā, tēnei rā e te, e te toa, ā, koe anō e te uri a ō mātua tīpuna. E moe, e moe, e moe koutou. I te moenga tē whakaara ia i te urunga ara a tē taka. Nō reira e te kāhui tangata, tātou e noho mai nei i roto i, i tēnei ao, ā, me te, te mate urutā e rererere haere nei, ā, e mahara ake ana ki ō tātou whanaunga ki roto i a Tāmaki Makaurau, Te Tai Tokerau, tae noa ki ētehi o ngā wāhanga o Waikato, o Te Waka Tainui. Ā, wena koia tēnei ko tā mai taku rangatira i tēnei wā, ā, erangi tēnā koe. Tēnā koe te whakaae mai mai ki a hono mai rā ki te korimako o Taranaki, ka tahi, ana ki Pupuke te wānanga, ana ki o tāua iwi te whakarongo mai rā, nō reira ka mihi ake rā ki a koe, a koe anō nau mai kia piri, nau mai kia tata. Ana tēnei rā e te iwi ka mihi atu ki a koutou, e te anō ka tika kia tukuna atu ko te rākau ki tēnei o tātou rangatira, kei a koe a te rākau ērā. Ā, hoi nō, tuatahi, e tū tautoko ana, e tautoko kaha nei nā takitaki, nā karakia, kua tukuna atu ki te aroaro tō tātou Matua nui i te rangi. Ōna manaakitana kia tau tonu ki runga tō tātou Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. E noho nei e runga i te ahurewa tapu o ōna tipuna, ā, otirā, e noho nei i runga i te ahurewa tapu o tōna whaea, te Ariki nui, Te Ataarangi-kāhu, te raukura māhaki o te motu, te raukura o te ao katoa, te whare ariki o Pōtatau, te whare kāhui ariki nui tonu, rire, rire hou, Pai mārire. Ā, otirā, pena manaakitana ki runga i ō tātou mate. Tika tāu e te ranatira, tērā o tātou toa o te whutupōro Māori Ōpangone i riro i a Aitua te ata nei, ko ēnei, ko rātou ēnei. Mai te hiku o te ika, te tai hauāuru, tai rāwhiti, tae atu ki te upoko, Te Upoko o te Ika, whakawhiti atu te moana o Raukawa ki Te Waipounamu, ki Rakiuira, ki Rēkohu, Te Wharekauri, tāwhana atu ki Te Rerenga Wairua, tirikohu atu te moana nui a Kiwa, pupū ake Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pā mamao, te Hawaiki tano tātou te ira tanata. Rātou ko huri ki tua tārai rātou ki a rātou, ko tātou te hunga ora e noho urupā nei tātou mō rātou. Nā reira, koinei te mihi atu. E mihi atu ki ngā whānau e, e tukuna mai ana o rātou tarina te whakarongo i a tāua e kōrero, i a tātou e kōrero ana i runga tēnei kaupapa o te wero kōwhiore ki te ārai atu i te mate urutā. Nā reira, koinei te mihi kau atu ana. Tēnā koutou, a kia ora, hui mai tātou katoa. Tēnā koe e Rangi, tēnā rawa atu koe i ērā mihi, anei hoki e tautoko ake ana, ana i ō kupu katoa. Ā, me, ka pai kua tae mai koe. Ā, anei rā te nuinga o te motu e pātai ana i ngā pātai mō Tāmaki, e pātai ana ngā pātai mō Waikato, ā, mō Te Tai Tokerau me ērā āhuatanga. Ā, wēnō rā, kei te pēhea te wairua i roto i a Tāmaki i tēnei wā, e Rangi? Ā, me kī, ā, kia, kia kōrero tika au, ko hōhā katoa. Ko hōhā katoa nā whānau, ā, ki tēnei āhuatana, ā, ko pēhi i niu, ki runga i a Tāmaki Mākaurau nei, ana ko rongo tātou i tēnei ahiahi tonu, ā, kei te kawe atu tēnei o nā āhuatana, e rua wiki haere ake nei. Nā reira, ahakoa tērā, kei te kakari tonu mātou, nā, nā rōpū hauora Māori i roto o Tāmaki Mākaurau nei, nā, whā, nā marae, pēnei a mātou, te marae o Manurewa, te marae o Papakura, a Tūruki, tērā kaupapa hauora Māori a Tūruki, te a Raukura Hauora o Tainui. Ā, otirā, te hāoranga o Ngāti Whātua, tae atu ki ērā kaupapa nui, te whānau Waipereira, tērā o tātou rangatira a John Tamihere, e whakahaere ana ērā o nā kaupapa ki te hauāuru o Tāmaki Mākaurau nei, ā, ki a Bernie hoki i roto o Māngere nei, te wāhana ki a Muma, Manukau Urban Māori Authority. Mātou katoa, ko whakakotahi mātou i a mātou. Ki te mahi tahi, ki te kōrero tahi, ki te noho tahi, i runga anō te whaka, te whāriki o te kaupapa nei, o te, o te wero o te kōwhiore nei ki te ārai atu i te mate urutā, koinei tā mātou tū i tēnei wā, me te mōhio me haere tonu nā mahi. Mō mātou o Manurewa, ko tikina atu e mātou te tonikura o tō tātou Kīngi. Amohia ake te ora o te iwi, ka puta ki te whei ao, hei tāwharau atu tēnei o mātou kaupapa wero kōwhiore ki te ārai atu i te mate urutā nei. I runga anō i te whai whakaaro ki tērā o nā tonikura o tō tātou Kīngi, tāna i whakatakoto ai. Ki a mātou i roto o te waka nei o Tainui, te kei o te waka nei o Tainui, ki roto o Tainui whānui tonu, kia noho haumaru ai tātou, kia tiaki ai tātou i a tātou anō, otirā tā Manurewa e tiaki ana te katoa o tātou whānau Māori, o tātou whanauna o nā moutere, nā Pākehā, nā Īnia, nā Āhia, katoa rātou, tātou me Kwairau i kī atu, ā, ko eke wā mātou āwhina, hipa atu i te 42,000 whānau, ā, ko, ko werohia i te wero kōwhiore nei ki te ārai atu i te mate urutā nei. Ā, mō mātou te marae o Manurewa, he mea nui tērā. He mea nui tērā tā te mea, ā, mai te tīmatahana o te kaupapa nei, ā, i, i te wā i puta ai te tono, ā, Māori mā, ā, haramai te āwhina i a koutou whānau. Koirā tā mātou e, e, i tīmata ai i runga tēnei o nā kaupapa. Ā, ā, ka, ka whakahuihui mātou i a mātou anō ā, ki te, te hanga i tētahi momo whakakotahi anō i a tātou. Ā, i roto o Tāmaki Mākaurau nei. Ana, ā, me te, me te hāngai o te tono ki ngā tari kāwana, te tono ki te Kaunihera o Tāmaki Mākaurau, te tono ki ngā rōpū whakahaere kaupapa, whakahaere rawa i roto ngā hāpori a tēnā koa, me mahi tahi tātou katoa kia, kia ārai atu tēnei mate urutā. Koirā te, te tino, te tīmatahana a tā a ō mātou kaupapa whakahaere i roto o Tāmaki Mākaurau nei. Āe. Ooh, ka mihi ake, ka mihi ake ki tā koutou mahi tahi, arā, tēnā ratonga Māori ki tēnā ratonga Māori, ā, e manaaki nei kaua ko te Māori anake, engari ko ngā iwi katoa, ā, ka mutu ka mihi atu i tō tātou Kīngi, a me tāna tongikura, hei manaaki i te tangata ahakoa ko wai ahakoa nō hea. Erangi, tika tonu tāu, he nui ngā tāngata ku werohia ki tēnei rongoā ārai mate, ā, kāti, he aha ngā kōrero kua rongo koe mai i te hunga kāre i te pīrangi ki tēnei rongoā? He aha ā rātou kōrero kua tau ki a koe? Ā, ā, tika tāu. E, kei roto o Tāmaki Mākaurau nei, ā, he, he maha tonu o, o tātou whānau Māori e, e piripono ana ā, kei te hia rātou ā, kia kore ā, e werohia e rātou i, i te rongoā ā, kōwhiore nei ki te ārai i te mate urutā. I runga anō tā rātou kī, te whakarongo. ki nā kōrero ka puta i te pukamata, ka te whakarongo ki nā kōrero o nā tānata pēnei i a Kahikare, ā, te tuku o rātou kōrero whakahē ā, i te ā, mate urutā nei. Tā rātou e kī ana, kāre tērā ā, mea kei waenganui i a tātou. Tērā mate urutā, kāre i waenganui i a tātou. Hoi nō, kei te kaha tonu mātou ki te, ki te ārai atu ērā momo kōrero, ki te tono atu ki ō mātou whānau, i kite ai tātou i te rā horoi ko hipa ake nei, hipa atu te 130,000 tānata puta noa te motu i, i werohia i te wero kōwhiore nei te ārai te mate urutā i te rā kotahi. Ka tāpiri atu tērā ki nā kaute, ko kite, ko eke ki te 2 miriona tānata i āianei, te wero, te wero tuatahi me te wero tuarua, ko eke ki te 2 miriona tānata ko whakawhiwhia te rongoa nei. Nā reira, ko te mahi nui mā mātou i āianei, ki te kuhu atu ki roto i ērā pokorua, whāwhārua, kei reira ō tātou whānau e noho ana, kāre te tino aro ake ki te werohia e rātou i te wero kōwhiore nei te ārai te mate urutā. Koirā tā mātou mahi iāianei. Koinau i kīia tēnei rani, i mahi tahi mātou ki ō, tā, ki ō mātou whanaunga o nā moutere. Uh, te Brown Butterbean, e, e tēnei o nā rangatira a David uh, Letele. Uh, ōna whakapapa e Hāmoa Māori, anā ka whakapā atu au ki a ia, te haramai te āwhina tā mātou kaupapa, kia, kia tōia mai ai ia uh, ō tātou whanaunga o nā moutere uh, ki ki te wero, i te wero kōwhiore nei. Ana, i tīmata ai tērā āhuatana i tēnei rā. Koe, ko eke ki ērā āhuatana i āinei, tā te mea, i te tīmatahana, i whakatūhia mātou ki te marae anake, i whakatūhia a Waipereira ki ō rātou whare i reira, i a Mūmā pērā anō, me, me ētahi o nā kaupapa Māori nei, I a nei, ko hono mai nā pahi. Koirā i kite ai mātou ki te whakawhānui atu ki ō tātou whānau, tukuna mai te poari hauora ā-rohe nei nā pūtea me nā pahi ki te tuku atu nā wero kōwhioro ki ō tātou whānau. I roto, i tīmata tērā wāhana te marama ko hipa atu ki muri nei, i roto te wiki ko hipa atu ki muri nei, kua tīmata nā, nā wēne ki te kuhukuhu ki waenganui i nā whānau ki, ki roto i o rātou whare, uh, ki reira uh, werohia e rātou. Nāianei ko, ko pērā tā mātou rautaki iāinei, te, te haere ki, ki nā whare, uh, ki reira uh, mahi ai, āwhina ai nō tātou whānau, uh, i runga anō te, e, te wero i te wero kōwhiore nei. Nā, nā reira, koirā te rautaki tuatoru, te, tā mātou rau, rautaki tuatahi uh, ki runga i o mātou marae, ki runga i roto nā whare nui uh, o te taone nei o, o Tāmaki Mākaurau, te, te rau, rautaki tuarua, uh, ko nā pahi. Tā mātou pahi e kīia nei ko Shot Cuz, te pahi a Ngāti Whātua e kīia nei ko Shot Bro, ā, ko te pahi o, o, o Huakina ki roto o Waiuku nei, ki te pūaha o Waikato, ā, He, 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 he kupu Māori tā rātou. Uh, nā reira, koira, koira nā uh, te, rau, te rautaki tuarua, i a nei ko eke mātou ki te rautaki tuatoru. E haere tonu ana o tātou marae, e haere tonu ana nā pai i a nei, ko haere nā wēne ki roto i nā kāinga. Ū, mate miharo katoa au te rongo ake, ka kore ka pera hoki te iwi. Ana, i te ēnei rautaki kaha nei, e, e kaha nei koutou te mahi tahi, te tautoko haere i a koutou, ana kua puta mai ēnei waka, a shot cuz, a rāua ko, a shot bro, ana me shot sis, ngā kone pea, awa. Ka pai ērā, e, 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 e ingoa e mōhiotia ana e te tangata. Ana, he ka rata atu te tangata ki ērā, kei te mōhio tātou ki ērā ingoa. Ana, he whakaratarata i te tangata, ka pai. Wēnā e te iwi, ko te korimako o Taranaki tēnei, he whakapāho atu nei ki a tātou, kei te kōrero ngātahi a māua ko te rangatira nei a, a, a Rangi a McLean e kōrero mai ana mō ngā mahi a, manaaki tangata, ana ki roto i a Tāmaki Makaurau, tano ki ēti o ngā wāhanga o roto o Waikato. uh, Tainui. Tino pai rawa atu ngā mahi nei e, e rangi e mahi nei koutou. I pātai au ki a koe i mua, ina ko koe tētehi ka haereere i te uh, ki waenganui i te iwi, ka kī mai koe, ai. Ana ka karakia koe i te ata, kua, kua hono au ki tō karakia i ētehi wā, ka tahi koe ka rere haere i tō haere. Kōrero mai mō ngā mahi o te rā. I a koe ka haere. Ā, nā, āe, ka, ka whakaririri haere nā kaimahi i a rātou i mua te karakia. Tukuna ana te karakia, a muri o tērā, ā, ko tīmata nā kaimahi te mahi o rātou mahi. Ā, kei reira nā kaimahi ā, ki te pōhiri atu, ā, ki te whakatau i nā whānau, tuatahi, ā, ka whakakī e rātou i runga ā, i te ā, rorohiko, ā, ka, ka whakatutuki e rātou tērā wāhana, ka tukua atu e rātou ā, kia kuhu atu nā whānau ki roto ā, i te, te wāhana kei reira ka hopu o rātou ā, ā, nama o te hauora e kīia ana nā nama NHI nei. He, he nama tērā uh, kei te pupuri i te rātonga hauora uh, mō taua tanata. Ka, ka hopu ērā nama, i roto i te hopuhana o tērā nama, ko nā hītori katoa o taua tanata. Ka, ka whakatutuki i nā pātai i reira, ana, a muri o tērā, ā, ko tukuna atu ki te wāhana kei reira, ka werohia. Ka werohia e nā nēhi, ā, i a rātou, ka noho. Ā, mutu ana te werohana, ka haere rātou ki te noho mō te ā, i tīmata ai te 20 miniti, ko heke mai ki te 15 miniti i āinei, ā, ka, ka noho i reira, ā, kia, kia mutu tērā ā, rima, ā, 15 miniti, ā, ko wātea rātou ki te haere. Ana, ā, mutu ana tērā, ko haere rātou, ā, ka, ka whakakī anō e rātou i, e, i te tīmatahana, tō rātou hokihana mai tuarua. Nā reira, koirā te, ia te rā, ia te rā, koirā te, te whakahaere o nā mahi. Ā, ka, o mātou kaimahi, ā, i mua te, te tīmatahana, ā, 15 noho nā kaimahi o te marae o Manurewa. I āianei, ko eke nā kaimahi ki te 70 i āianei, Ana, i, i whakatauhia mai e mātou te poari o Manurewa, uh, ia te wiki, me tēhi nā kaimahi i a rātou. Koira hoki tētahi nā kaupapa kei a mātou te marae o Manurewa, ko te, ko te tēhi, uh, atu i te wero. Nā reira, uh, ko, me tēhi uh, mātou i a mātou ia te wiki, Ana, a muri o tērā, ā, ka taea au te kī, ā, tata tonu 90 paeheneti o nā kaimahi o te marae nei ko, ko whiwhi te, te wero kōwhiore. Me mātau anō nā kaumātua. Nā kaumātua e ārahi haere ana nā rautaki e toru nei. E kaumātua koe ki tērā rautaki, e kaumātua koe ki tērā, ki tērā. Ana, ko tākuna mahi, e, e noho karapoti. Ka karapoti au i a rātou. Haere ki reira ki te, te awhi i a rātou, ki te tiro kei te pēhea te wairua o ērā momo āhuatana katoa. Te mutu ana o te, o te, o te rā, ka tuku anō he karakia. Uh, mai tōna tīmatahana, pērā tā mātou haere e, i roto o mātou kaupapa uh, ārai atu te mate urutā nei. Nā reira, ai, koina, koina te, e, te āhuatana o nā kaimahi uh, o te marae o Manurewa. Kei a te whānau Waipereira ōna anō whakahaere, kei a Manukau Urban Māori Authority ōna whakahaere, kei a Ngāti Whātua, kei a Tainui, Raukura Hauora o Tainui ō rātou whakahaere. Koinoi, tā mātou o Manurewa, koina. Oh, ka, ka nui te mihi ake, ka nui te mihi ake ki a koutou. Uh, erangi, ko tātou wanaunga e noho kānga kore ana i te nuinga o te wā. Uh, kei te pēhea rātou, kei hea rā, kei te haumarutia rātou? Uh, ka taea au te kī mō nā mea i roto o Manurewa nei, āe, tā te mea, uh, tētahi o mātou kaupapa mō te, mō te mate, te ārai atu te mate urutā nei, ki te whāngai o mātou whānau. Ah, nā whānau katoa. Nā, kāre ko nā whānau Māori anake, ko nā whānau katoa. Ka uru mai ērā o, o tātou whānau ki roto o tērā āhuatana. Uh, ko tirohia kei tēhea hōtera, ko, ko hūnukuhia rātou ki tēhea hōtera, uh, ka whakapā atu o mātou kai uh, whakahaere tērā kaupapa o te tuku kai uh, ki a rātou, nā, ka kawehia nā kai ki a rātou. Pouaka kai, nā kai pēni nā hāngi nei, wērā momo kai nā hinewiti, wērā momo kai ka kawehia anō ki a rātou. Nā reira, koirā tētahi nā āhuatana kei te mahi e mātou, me ērā o nā kaupapa e mahi tahi ana te taha i a mātou ngā kaupapa Māori, he, he wāhana tuku kai anō wā rātou. Nā reira, i roto o Tāmaki Mākaurau nei, koirā uh, tā mātou, tētahi o mātou rautaki ki te whāngai tuku kai ki ō tātou whānau. I kite ai mātou, uh, nā whānau kei te mahi, kāre uh, e nui wō rātou pūtea ki te hoko kai, ka tukuna atu e mātou e kai ki a rātou. Tā te mea, nā kai nei kei te haramai, uh, kei te mahi tahi mātou te taha o City Mission, ko rātou te, e, te kaupapa e kīia nei ko te food bank o mua. I a nei, ko, ko whaka, Tūhia mātou tērā kaupapa i waenganui i a mātou, ā, ka, kei te mahi tahi mātou ki taha i a rātou. Tā mātou kī ana ki a rātou, ā, pai ake te mahi tahi, tā te mea, ka tere puta nā kai ki nā whānau. Ā, kāre rātou mate te haramai ki roto o Tāmaki ki te tonga nei, kawe mai nā kai mai te tāone rāno, kei reira hoki tā rātou wāhi whakatikatika tuku kai. Ka kī atu mātou, tukuna mai nā kai ki a mātou, mā mātou e hoatu ki ō mātou whānau. Ana kei te mahi tahi pērā mātou taha i a rātou, ka tono atu mātou ki nā tari kāwana te tuku pūtea mai kia, kia whakarahi ake nā kai. Tā te mea, wētahi nā wā, kāre tino rahi nā kai ka tukuna mai e te kaupapa o City Mission, ka whakanui ake e mātou nā kai, ka haere mātou te hoko kai atu ki te whakarahi atu nā kai tuku ki o tātou whānau. Ko te Poari Hauora o Tāmaki ki te Tonga e āwhina mai tētahi wāhana pūtea, ko te Kāwana tētahi wāhana ki te āwhina mai. Āe. Anā, mō te wāhana ko nā, ki nā whānau e noho kāinga kore ana, uh, koirā uh, tā mātou uh, āwhina i a rātou. Ai. Mauri ora e hoa, mauri ora ki a koutou. Ai ēnei mahi a rangatira katoa e mahingia mai ana e koutou. Koe noa e te iwi kia mahara tonu koia tēnei ko tō tātou pou reo irirangi Māori o Taranaki, te korimako o Taranaki e pāo atu nei ki te motu, 94 tāwaru te iarere ko au tēnei ko Rauru Broughton e kōrero ana ki taku rangatira nei, a ki a Rangi McLean. Ā, e Rangi, ko tētehi pātai kei te ngutu o te nuinga i te mea kei Tāmaki koe, a koe nei pea kei a koe te whakautu. He aha te take ia te rā, ia te rā kei te piki ngā nama? He aha te mea, he aha i pērā ai? Āe. Uh, I āta tirohia mātou i waenganui anō i a mātou i roto o Tāmaki Mākaurau, mātou nā rōpū Māori. Uh, ka kite mātou, ētahi o mātou whānau, kei te kāre te aro ake ki nā, uh, ki nā ture. Uh, tu atu i tērā, i kite ai mātou, i kuhu mai te, te mate urutā nei, te, te wāhana e kī ana ko te Delta uh, reanga, i kuhu mai mai Ahitereiria. Ka, ka tau te tanata ki roto o te raki paewhenua, mai reira ka haere a ia ki Hauraki. Ana ka pakaru mai i reira, ka hoki mai a ia, ka pakaru mai i roto o Tāmaki nei. Ana, koirā te kitehana o nā tānata e tirotiro ana te kaupapa nei, i pakaru mai tēnei reanga Delta i, i, i kuhu mai mai tētahi tanata i hoki mai, mai tāwāhi. Uh, hoi nō, i tēnei wā, kei te kite mātou, e te o mātou whānau, kāre te tino aro ake ki nā ture. Nā ture e ki te ārai, kanohi ārai, nā ture e kī ana kia noho tawhiti te tanata ki te tanata, kia kore piri mai tētahi ki tētahi, i kite ai ētahi o mātou whānau e whakakorehia ana ērā o nā ture. Ana, ka, ka pakaru kia pēnei ai, i rongo, i rongo ai tātou i tēnei rā, rani, i heke mai te 70 ki te 50 iāianei. Ahakoa tērā, e, kei te rahi tonu tērā mea, tērā āhuatana. Koirā, uh, koirā te kitehana, koirā tētahi o nā whakautu ki tērā o nā pātai. Tēnā koe te whakautu, tēnā koe, i te mea koe hoki tēti o ngā pātai kei te ngutu o te nui. E hoa, ma ki te piki, kei te heke, engari kei reira tonu. Nō reira ko te pātai he aha te take kei, kei, kei roto ana i Aotearoa tonu tēnei. Ana, kua whakautua mai e koe. Nā runga i tērā, e aha o kua whakaaro koutou, e aha tētehi rongoā hei, hei aukati i tērā? Tā mātou e piripono ana ki te noho haumaru tonu nā ō tātou whānau ki ō rātou kāinga. Tā te Māori e kī ana, i hui mātou nanahira, hui nui ki nā minita Māori, i a, i a Willie Jackson mā, nā whanauna a Willie Jackson mā, a Peeni Hēnare mā, a Tiri, Kiritapu Allen, Meka Whaitiri, i runga katoa rātou uh, i, te, i te Zoom e hui, hui ana mā, ki a mātou. Ana, uh, koira tā mātou kī ana ki a rātou, kei, e tautoko kaha mātou ki tā nā iwi e kī ana, kia piki ake te, te reanga ki te 95 paeheneti. Uh, kia whakakorehia uh, te kaupapa kei te whakaritehia e te kāwana uh, mō nā raiti nei, te whero, uh, te arini me te uh, kakariki, uh, me te kia whakakore tērā āhuatana, uh, me te tuku mai nā pūtea, tuku mai nā pūtea uh, e pupuri nei e rātou. Uh, hoi anō, koira tā, koira tā mātou i roto o Tāmaki Mākaurau nei i kōrero ai e mātou ki nā minita uh, i runga i tērā āhuatana. Nā reira, uh, tāria te wā, pēnā ka taea nā minita Māori uh, ki te kī atu ki te kāwana, anei, anei nā whakaaro, anei nā kōrero a nāi tātou te Māori, mai nā iwi, mai nā Māori noho tāone nei. I puta i a au te kōrero, ka tahi anau ka kite au, ko ahau he Tūhoe noho tāone. I mua rā, iwi katoa au. Ā, arā taku iwi kei te wā kāinga. Hoi anō, taku noho ana i raro i tēnei ā, ā, kaupapa o te mate urutā nei, ka kite au, e tino, 65 tau au e noho ana i roto o Tāmaki Mākarau nei, ā, he Tūhoe noho tāone au. Nā reira, ka pērā anō waku whakaaro, ā, i, mō, mō nāi mātau, o, o nāi Tūhoe kei roto o, o, o Tāmaki e noho nei. Āe. Tēnā koe, tēnā koe, i ērā o ngā whakamārama kua puta mai nei i a koe. Nā, ko te wāhanga ki ngā kura uh, me ngā pākihi. Uh, kei te pēhea rā, te ko hoki ngā tamariki rānei ki ngā kura, and kei te pēhea te ora mai o ngā pākihi. Ētahi o nā kura ko, ko hoki, uh, he āwanawana tā nā kaipākihi, uh, me te tautoko ake, uh, tā te mea, uh, e roa te, te noho kati o nā, nā pākihi i roto o Tāmaki Mākaurau nei, e hipa atu te iwa uh, wiki i ai nei, uh, kāre e mahi pūtea ana nā kaipākihi. Ana, mō te wāhana ki nā kura, uh, i kōrero mātou uh, mō te wāhana ki o tātou kōhana reo. Uh, e kene pea he raru ka pupū ake mai o tātou kōhana reo. Tā te mea, uh, ko te ture ko whakatauhia e te kāwana, uh, nā kaiako, Kua ka uru mai o tātou kaiako o Kōhana Reo ki roto i tērā ture, ā, me tēhi, ā, me werohia rātou ā, i te kōwhiore, te ārai, te mate urutā. Ā, ko tērā āhuatana tērā, me tētahi nā āhuatana ko pupū ake e waenganui o, o, i ō tātou whānau, ā, ko ērā o nā whānau e kī ana, nā whānau ko whakawhiwhia Nā Wero Kōwhiore ki te ārai i te mate urutā, tuatahi tuarua, ko rātou kei te kī ana, kāre rātou kei te hiahia te kawe atu ō rātou tamariki, pēnā kāre nā kaiako ko whiwhi i te wero kōwhiore nei. Tērā āhuatana kei waenganui i a mātou i roto o Tāmaki Mākarau iāianei. Kua puta te te whakahau o te kāwana, tāria te wā ka tau ki te pito o tēnei marama, ka whakauru mai tērā hei whakature i nā kaiako i roto nā kure, nā kura, i nā kaiako i roto i o tātou kōhana reo, rite anō ki nā kaiako ki roto anō nā ECEs nei. Nā reira, he kaupapa nui tērā mō tātou. Mō tātou hei wherawhera me pēhea, me pēhea tātou. Uh, ko whakaputahia uh, e tō tātou ranatira a John Tamihere uh, te kōrero uh, me uh, te katoa o nā kaimahi hauora me werohia i te wero kōwhiore nei te ārai i te mate urutā. Koirā mm. tētahi nā āhuatana kei te whāia uh, te nui nā o mātou. Kei waenga tonu o ētahi nā rōpū uh, e tena tena ana ki tērā whakatau. Hoi no, uh, ka, ka tirohia e mātou i roto nā rā tata kei te tū mai. Tā te mea, tēnei kaupapa tere tīni nea. Ka kōrero koe i tētahi rā, ka huri nā kōrero te, tērā atu rā, ka taka, ka hoki mai wērā nā kōrero, kei te pērā te haere o tēnei o nā kaupapa. Kāre te, te hāngai ki te uh, rautaki, uh, anei te rautaki, ara te, te hua ka puta mai, kāre te pērā. Tēnei rā he kōrero, āpōpō he kōrero, te, te rā a muri o tērā he kōrero. Nā reira, koirā te tau nā mate hei, hei tirotiro mā mātou. Āe. Āe, kua rongo ake au i ō kōrero mō, mō ngā kaiako kōhanga reo me ngā kaiako mō te hunga tamariki. E, e tino take tērā, i te mea kua rongo kōrero au mai ētehi, kāre rātou i te pīrangi. Nō reira, e aha ngā kōrero kua rongo koe mai ngā kaiako? Ā, tā rātou, ā, āhua nui tonu, ko kī, ka mutu rātou te mahi ako o tātou tamariki. Ko kite au te, te kāwana e, e, e whakatuwhera mai ana te kūaha ki ngā kaiako mai tāwāhi. A me taku mm. whakaaro, e mea hē tērā. e mea hē tērā. O, ka, ka whakatuwherahia mai te kāwana te kūaha uh, ki ngā kaiako mai tāwāhi. Ko wai kei te kī atu, uh, ka kuhu mai te mate urutā nei, mai i a rātou. Hoi nō, mm. uh, e kene pea uh, ka, ka, ka whakatauhia te kāwana uh, kia, kia werohia e rātou, kia pēnei, kia pērā, kia kore ai uh, e uru mai te mate urutā nei. Hoi nō, ko te aroha tana kē ki o tātou kaiako kei koni, Kei mm. Aotearoa nei, e, e, kei te kōrero au mō tātou kaiako kei roto nā kura kaupapa Māori, uh, nā wharekura, nā kōhana mm. reo. Uh, ko te rari, uh, pēnā ka tohe rātou uh, kia kore ai werohia te kōwhiore nei, te ārai te mate urutā, ka kore rātou āhei te mahi i roto o aua tūrana. Nā reira, he mate nui tērā. Bueno, me taku whakaaro, koirā te kōrero o tēnei rā, e kene pea āpōpō, haere ake nei, ka rerekē nā kōrero. Nā nei rangi e pērā ana, nē, he kōrero tō te mane, he kōrero anō tō te tūrei, rerekē noa atu. Tēnā ko wai ka, ka, ka mōhio. E wēno rā, e tū, ko te korimako o Taranaki e pāho atu nei kia koutou, 94 tāwaru te iarere, ana ko Arangi McLean, uh, he tūhoe noho tāone, ana ki roto i a Tāmaki, e manaaki ana, nāna tonu ngā kupu, uh, e manaaki ake ana i tō tātou whānau, o ngā iwi, i o ngā iwi rā ki roto i a Tāmaki herehere i ngā waka, herehere i ngā tāngata, e noho herehere tonu nei. E noho herehere tonu. Bueno, erangi, uh, kei te hiahia te kōrero ki a koe ki ō whakaaro. I kite au i runga i te pouaka whakaata, tēnei takitini tāngata e haere ana ki te hīkoi i Tāmaki tonu e porotū ana. He aha te take o taua porotū rā? Ā, ko taua porotū, ā, e whāia nei e rātou, ā, tō, tā rātou rangatira a Brian Tamaki. Ana, wētahi o mātou ma, kaimahi i waenganui i a mātou, e, he kaitautoko i tērā kaupapa, a, te whakapono o te oranga ake, a Destiny, nē. Ana, ā, ko tāna e kī ana, ko wai te kāwana te kī atu ki a rātou, kāre rātou e pai ki te huihui pērā. Ka tono ai ia ki tana rahi o te whakapono o te iwi tapu, o te oranga ake, kia porotū rātou, porotēhi rātou ki roto o Tāmaki Mākaurau nei. Ana, i whakaae mātou, nā kai tautoko i tērā kaupapa, i whakaae mātou kia tukuna atu rātou kia haere te tautoko te kōrero a Brian Tāmaki. Tā te mea, e tiro ana ai ia ki te mana motuhake, ki te mana motuhake o te tanata, tāna e kī ana ki te mana motuhake o wana, uh, wana hipi, wana tānata e tautoko ana tāna whakapono. Uh, nā reira, uh, koirā mātou i whakaaro ai kia tukuna atu rātou i tēnei wā. Hoi nō, me tā mātou kī atu o mātou kaimahi, nā mea, pēnā ka haere rātou, me tēhi rāno rātou me pāhi rānō tā rātou tēhi i mua te hokihana mai i te mahi. Pēnā kāre pāhi tā rātou tēhi, ka noho. ka noho wātea rātou mai nā mahi. Ana, ka noho pērā mātou i nā wāhana e rua, tā te mea, kāre, kāre roa atu i te porotēhi tuatahi, ā, kua porotēhi anō i, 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 i tēnei wiki ko hipa ake nei. Ā, koirā te tino nako o, o tāna i porotēhi ai, e porotū ana. Ā, ko te whai a ia i te tino ranatiratana, i te mana motuhake ā, o te whānau kia taea e te whānau te whakatau i ōna ture mō tōna whānau, mōna ake. Ā, hoi nō, ki tau ā, i, i nā rīpoata hipa atu te 2000, ā, ka, ka whakaaro au, ā, kāre rahi tērā i te tīni te, te whakaaro, nā whakaaro o te kāwana. Pēnā ka eke ki te 20,000, e kene pea ka, ka whakaaroaro i te kāwana. Ā, i whakaaro pērā au, tā te mea i te wā i tū ai te Pāti Māori, i hīkoi ai te Pāti Māori ki te Paremata tuatahi. Hipa atu te 30,000 tānata i reira. Ana, ā, me tīni te, te, te whakaaro o te kāwana ka tika ka uru ai te Pāti Māori ki te kāwanatana. Ana, ka kō, kōrero au ki ētahi o nā kaimahi i, i haere te tautoko o tērā kaupapa me taku kī atu ki a rātou. Pēnā ka eke rātou porotū ana, porotēhi ana ki te 30 uh, tānata, ā, me, uh, me tū te, e, te kāwana ki te, ki te aroa, ki te aroa rawa ake ki tērā āhuatanga. Nā reira, koirā te kaupapa, te tino nako o te kaupapa i, i haere nā poro tēhi, nā porotū i, i Tāmaki Mākarau nei, i raro nā whakahaeretana uh, o tērā o nā, o, o Ngāti Maniapoto, uh, a Brian Tamaki. Ai. Mm. Ko taku pātai e whai ake nei, ana e rua ngā wāhanga. Ā, tokohia ngā tāngata kei te ohipera e, e noho mate ana i tēnei māuiui, ka tahi. Ka rua i rongo kōrero au, ā, ko te kōrero i rongo au, kāre nui ngā wāhi moenga pea, ā, ki te tino raru katoa a Tāmaki Makaurau i roto i ngā hōhipera. Ā, nō reira, āna, koirā ngā pātai e rua. Pēhea te nui kei te māuiui, ā, uh, kei te pēhea te nui o te wāhi ki te mm. māuiui te nui tangata? Uh, ki taku mōhio, uh, e rua nā, nā Māori i mate i te, i te mate urutā nei. Tētahi ki te hauāuru, uh, he kuia tēnā uh, piripono ki te marae o Hoani Waititi, uh, ki, nā, ki waenganui o te whānau o Waipereira, uh, tino mōhio au ki tērā o nā kuia. Te mea tuarua uh, i roto i te taone nei, uh, e rua nā Māori i mate. Uh, atu i tērā, uh, ko kite au, uh, kāre rahi nā, nā mea i mate uh, i roto o Tāmaki Mākaurau nei, hoi nō, uh, ko nā mea i uru atu ki te ICU, uh, ka eke i raro mai o te 100 rātau. Ana, uh, ka, kāre e kī ana te hōhipera i, i, i ēnei momo tānata, hoi nō, nā te mea, nā te pai o, o, te, o nā mahi o, o nā tānata ki te ārai atu i te mate urutā i pērā ai. Pēnā uh, ka rite pērā i nā whenua o tāwāhi, e, e, ka pōkia o tātou hōhipera i te, i te tanata. Uh, nā reira, uh, koina ōku whakaaro mō, mō tērā o nā pātai. Uh, kāre, uh, kei te, ka, kei te taea e mātou uh, ki te, kia noho uh, wātea tonu o mātou hōhipera, uh, kāre tino nui ake i, i te tino mate o nā tānata i te mate urutā nei. Nā reira, koira, tōku tirohanga. Tēnā koe. Te wāhanga ki te rohe o Tainui. Kua tae atu rā tēnei mate ki reira, e aha ngā rongo kōrero kua rongo koe, ā, ki te pēhea te iwi o reira me kī? Āe, tika, ā, pai te pātai, tā te mea i tae atu te, te mate urutā nei mai Tāmaki nei ki roto, ā, ki roto o Tainui, ā, i tae atu ki roto o Te Tai Tokerau mai Tāmaki Makaurau nei. Nā reira, ka hoki au i runga te kōrero o te tonikura o tō tātou Kīngi, ā, amohia ake te ora o te iwi, ka puta ki te wheiao, hei tāpiri atu ki ērā o nā, ki tērā o nā tonikura o tana tipuna, ā, mahi e te mahi, ā, hei paina mō tātou whānau hapū iwi. Ā, kei roto ērā kōrero whakatau, ōrā, ērā kōrero tonikura, ā, ko te, ko te rongoa, pea, ko te rongo mō, mō tātou. Ā, kei o tātou kōrero whakatauākī, ā, o tātou kōrero pūrākau, ā, kei reira anō ētahi o nā tohutohu, nā kōrero hei āwhina i a tātou. ā, ki te ārai i te, i te mate nei, te mate urutā. Pēnā ka kaha tātou ki te hiki ā, ērā o nā tonikura, nā tohutohu, nā whakatauākī, nā kōrero a koro a kui mā, i waiotia mai e, tā, e rātou mō tātou, ā, kei roto ā, i a au e whakapono ana, ka tae, ka tae ki te ārai atu i te mate urutā nei. Āe. Ka mihi ake rā ki ō whakaaro, ka tika kia hono atu rā tātou ki, te, ki tērā tongikuna, oti anō te maha o ngā tongikuna o ngā whakataukī a kui mā koro mā, hei tāwharau i a tātou hei roto i tēnei āhuatanga. Uh, ko te wāhanga ki taku pātai konei e, e, e heke ana au ki te mōhio, ka pēhea tō koutou mahi tahi i a ngā ratonga hauora o Tāmaki me tērā o Raukura ki roto o Tainui, a Raukura Hauora. Um, ka, ka hui koutou ia te wiki mā runga Zoom, e, e, e aha ngā whakaritenga? Uh, nā, nā whakaritenga mō mātou nā, nā kaupapa Māori, uh, pēnei i a Te Whānau Waipereira, i a Mūma, i a Raukura Hauora, i a Ngāti Whātua, uh, Te Pūaho Waikato, uh, o mātou huihuina ia te ruara rā. Koira, te, i hui pērā ai mātou nā te tīni o nā kōrero, te tīni o nā āhuatana, te tīni o nā kaupapa, ka hui mātou ia rua rā. Ā, ka hui i te Mane, ka hui i te Wenerei, ka hui i te Paraire. Ā, koirā te, te, te huri haere o mātou huihuina. Ā, i roto i aua huihuina, ka hui anō mātou ā, ki ngā tari kāwana, ā, ki ngā kaunihera, i runga ake i ērā o nā hui mō mātou. Ā, e hui mātou te, i runga i o mātou whakaaro Māori, ana, mai ēnei o nā huihuina o mātou whakaaro Māori nei, ka tukuna atu e mātou o mātou kōrero uh, ki nā huihuina Zoom mō nā tari kāwana, uh, mō nā kaunihera, uh, me ētahi atu. Koirā te, tā mātou whakahaere o mātou huihuina i waenganui i a mātou. Koinei e kī, he kōrero i tēnei rani, e kere pea he kōrero anō āpōpō. Āe. Āe, tika, kei te āhua pērā i ētehi wā. Aua kōrero i ngā, ngā, ngā tahi karaka i te ahi ai, e, bueno, kua aua reo ka haere. Uh, bueno, kia, kia pātaia mō aua kōrero rā, ngā kōrero a, a Bloomfield mā. Kua rongo kē koutou i ērā kōrero i mua, o kei te rongo tahi tātou i ngā kōrero i te wā kotahi? Tātou te motu. Te nuina, te nuina o te wā, kei te rongo tātou i te wāhi kotahi. Uh, mm. Wētahi, wētahi o nā huihuina, uh, ka tukuna mai e o mātou minita Māori, ki a mātou e, me tā rātou kī ana, uh, koinei te haere ake nei. Uh, koinei te, te, te kōrero mai te kāwana e, e haere ake nei. Ana, hoi no, iti wērā wāhana. te nuinga o te wā e, e, e ronga ana mātou i te wā ka tū mai te pirimia i runga te pouaka whakaata ia te rā ka tū mai ai. Me tā mātou tono atu ki, ki nā mema Māori o te kāwana, tēnā koa tukuna mai uh, he Māori ki te tū i mua i a mātou. Tā te mea, i kite ai mātou, uh, ko te reo Pākehā e whakahaerehia ana me te reo uh, rotarota. Mō koe te reo mm. o, o tātou whanaunga e noho hauā nei. Uh, tērā reo kei te kite e mātou. Ko te reo kei te, kei te ngaro, ko tō tātou reo Māori. Uh, nā reira, ahakoa tā mātou uh, tautohetohe atu ki o mātou uh, whanauna minita Māori o te kāwana, uh, kāre aro ake. Hoi no, uh, e kere pea ko tae ki te wā, ki te whakauru mai tō tātou reo whakaaturana. Whakaaturana ā pouaka whakaata nei. Uh, e, kia tae te, te whakapā atu ki o tātou whānau i roto i o rātou kāinga. Uh, koira tētai nā āhuatana e whakaaroarohi e mātou uh, ki te whakamahi o mātou wēne ki te haere ki waenganui nā kāinga. Uh, tuku atu uh, i nā wero kōwhiore nei. Ai, koina. Awa noa e taku rangatira tēnā rawa atu koe. Oti anō, te korimako o Taranaki tēnei e whakapaoho kau atu nei ki a koutou, 94 tāwaru te iarere, ana kei Tāmaki Makaurau, tēnei o tātou rangatira a Rangi, ā, e tau ana, e mahi ana ia rā, ā, me tana, me te whānau katoa o ngā, o ngā puna, o ngā ratonga hauora, huinga aroha, hauora o roto i tērā takiwā e manaaki ana i te iwi o reira. Nā, e koro ana koe mō te reo Māori e Rangi, kei te pēhea ngā whanaunga o Te Moana-nui-a-Kiwa, kei reira ō rātou tāngata whakamārama ki a rātou i te, i te mea he nui tonu uh, o ngā whanaunga o Te Moana-nui-a-Kawa, a, a Kiwa, kāre i te tino mōhio ki te reo Māori, reo Pākehā rānei, nō reira, kei reira ō rātou whanaunga e awhi atu ana i a rātou? Āe, āe, ā, ko kite mātou hurihuri haere ana i nā whare karakia, ā, nā minita, ko rātou nā kaikōrero mō nā, mō tātou whanauna o nā moutere. Ā, me nā tānata pēnei i a Dave Letele nei, Parabean, ā, ka rongo nā tānata o tātou whanauna nā moutere ki a ia. Ana, ko, ko hono atu mātou ki a ia, te mahi tahi, uh, i tēnei rā, āpōpō, ana ka tirohia e mātou uh, mō nā rā kei mua i a mātou, uh, me pērā tonu te mahi tahi ki waenganui o tātou uh, whanauna, ka tirohia ki nā tānata pēnei i a uh, o tātou rangatira tākaro, uh, o tātou whanauna, pēnei i a Māno Nonu mā, uh, a Kevin Lee uh, Liamu, uh, nā Ōpango nei, uh, hei āwhina uh, i a mātou. Tā te mea, uh, ka rongo o, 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 o tātou whanauna ki a rātou. Koira nā, nā rautaki uh, ko, ko tirohia mātou, a ko timata e mātou te, te whakariterite, te kapo atu i nā uh, tānata rongonui nei o tātou whanauna, pēnei i a Kevin Mialamu mā, i a mm. Mānu mā, uh, rātou. Uh, pērā uh, i roto te neti pōro nei, ka kite ai uh, o tātou kōtiro o whanauna uh, i te Silver Ferns, uh, ko, ko whakapā atu ki a ia uh, ki te āwhina mai, te tuku atu nā kōrero ki o tātou whanauna o nā moutere. Uh, I mm. kite ai e mātou, ka tae te mahi pērā uh, i waenganui i o tātou whanauna, uh, ka whakaaro nui mai rātou, ka rongo rātou o rātou reo e kōrero mai ana. Koirā mātou e whakaaro ana me, me āta tirohia me pēhea te tuku atu i tō tātou reo i runga te pouaka whakaata, i runga te pukamata, i runga te, te hangarau, nā hangarau nei, ki te opeope o tātou whānau, ki te akiaki i a rātou ki te, te eke mai ki runga tēnei o nā kaupapa wero kōwhiore mate urutā. Āe. Ka pai, ka pai te whakaaro, āna, he tino whakaaro nui rawa atu tērā, i te mea mai rā e tō mai, e tuku atu rānei i ngā whakamārama ki te katoa. Uh, erangi, uh, kua tōia a Tāmaki Makaurau ki anō ngā rohe kua, pā, kua pāngia ki tēnei māuiui, uh, kua tōia ki te rua wiki. Kōrero mai mō ērā whakamārama. Uh, I tēnei rā, uh, i, i, i nā whakatauhana a te Pirimia i tēnei rā, tā rātou i whakaaro ai, i runga anō nā tohutohu wā rātou kaitohutohu i a rātou, ko tōia te aukati nei mō te rua wiki anō i roto o Tāmaki Mākaurau nei. Tā te mea, kei te teitei tonu nā, nā whānau ko tēhi kei a rātou e mau ana te mate urutā nei. I tēnei rā, ko, ko, eke, a, ko heke mai ki te 51 tānata, ā, i nanahi, i nanahi rā, i te 70 e rere ana nā, nā whānau ā, e mau ana i te mate urutā nei, nā rātou, tā rātou e kī ana, kia heke mai, kia kite e rātou te whakaaturana, kei te heke tonu mai, kei te heke tonu mai, e kene pea ka tirohia ana e rātou i roto o te wiki tuarua. Ā, pēnā ka heke mai te reanga ki te reanga tuarua. Ā, pērā i a, i a Ngāpuhi i Te Tai Tokerau, kei te heke mai rātou ki te reanga tuarua, nā te mea kāre e kitea ai he, he, he mate urutā i roto i a rātou. I, nā reira ko heke mai, a, a te, a te, te pō, āpōpō ka heke mai rātou i tērā wāhi. Erangi, ka pāngia te tangata ki tēnei māuiui, e pātai ana au mō te rautaki, ka pāngia te tangata ki tēnei māuiui i tōna kāinga, ka aha te tangata rā? Ka haere ki te tākuta, ka kī te tākuta, oh, kei a koe te mate nei, ka, ka pēhea te tangata i tērā wā, e āna, e āna mahi? Uh, e ai ki tā mātou uh, rautaki, uh, me, me haere tōtika te, te tangata rā ki te hōhipera. Mm. Pēnā uh, ko, uh, ko mau i a ia te, te mate urutāne. Ana, atu i tērā, uh, pēnā ka tae, pēnā kare e tino kaha te nau o te mate urutā, ka haere ki te MIQ, te nā hōtera ko whakatūhia, e, ka haere ki reira tatari ai mō e rua nā wiki. Ana, koirā te, e maha nā hōtera kei roto o Tāmaki Mākaurau nei, kei te kī i ērā momo tānata. Pērā anō i Rotorua, i pērā anō, kei te kī nā hōtera i roto o Rotorua, ērā momo tānata, nā mea, ko tēhihia e mau ana e rātou te, te mate urutā nei, hoi nō, kāre rātou i eke ki te reanga e kīia nei ko te ICU. Tērā reanga hōhipera, hāngai tika ki te hōhipera ki reira uh, noho haumaru ai, uh, whakariterite ai. Nā reira, koirā te, te rautaki uh, kei te whāia nei e mātou. Āe. Ka pai, tēnā koe te whakamārama mai tērā, tērā wāhanga, kia tino mārama ai te katoa. Ā, i tēnei wā kei Tāmaki Makaurau tēnei mate kei Waikato, i te wāhanga Waikato, ā, ko Te Tai Tokerau kei te heke, kāre anō i kitea, ā, ki kitea tētehi māuiuitanga ki reira. Erangi, kua kōrero ngā tohunga, ngā mātanga rānei ki a koutou, ko te wātea tēnei a tōna wā, ko te wehe atu te māuiui nei? Koira, koira rā te, te wawata, te hiahia. Hoi nō, tā mātou e, e, e kī ana, ka pupuri e mātou kei konei tēnei mate urutā noho ai kia, kia taea e mātou te mahi ki ōna āhuatana katoa, koirā te whakaaro. Ko te whakaaro kua uru mai ki, ki roto ētahi o mātou, ka, ka noho mai te mate urutā ki waenganui i a tātou. Mā, mā tātou e, e rapu nā huarahi, nā rautaki hei uh, uh, noho tahi me tēnei o nā mate urutā, rite anō ki nā āhuatana o nā mate rewharewha nei, mm. o nā mate, o era o nā mate uh, measles, wera, wera āhuatana. Uh, ko kitea he, he rongoa hei, hei uh, ārai atu era momo mate, ko kitea he rongoa hei ārai atu tēnei o, o nā mate urutā, uh, ka noho tēnei o nā mate urutā ki waenganui i a tātou, mā tātou e rapu me pēhea tā, mā, tā tātou noho i waenganui tēnei o nā mate urutā, rite anō ki ērā uh, ko kitea ai he rongoa. Ana, kei te tino pērā mātou i āianei. Kāre mātou e kī ana, uh, kei, ko eke, i te tīmatana, i eke mātou ki runga tērā kōrero ki te whakakore, mutuna kore, te, mm. te mate urutāne. I te tīmatahana tērā kōrero. I āianei ko tīni nā whakaaro, ko tīni nā kōrero, uh, ko te kōrero i āianei i waenganui i a mātou, i waenganui i nā kaimahi hauora, i waenganui i nā hōpera. Me pēhea tātou noho ai uh, i waenganui tēnei mate urutā. Mm. Koino ka tae tonu te ārai atu. Ai, koina. Ka point. Mm, mm, mm. He tino whakaaro e rā. Ko te tino tūmanako kia tāna he rongoā he whakakore. Engari ki te kore me pēhea tātou noho ā, ngātahi ai ā, me te, me te māuiui nei. Mm, nā, he pātai pai rā. Ā, nō reira, Ruawiki e toe ana, mā reira ka titiro anō te kāwana ā, kei te pēa. Kua tae atu te, ka, te, te pirimia ki te kōrero ki a koutou? Ā, ko tae mai nā, nā minita Māori, mm, mm. hui, hui tahi ai i runga i a Zoom, ā, ko tae mai ētahi o rātou ā-kanohi ki waenganui i a mātou. I tae mai te Pirimia ki te marae o Manurewa, tana wero tuatahi, i runga tā mm. mātou marae o Manurewa. Ā, nā reira, āe, ka taea te kī i tae mai te Pirimia, i tae mai ōna, ōna minita, i tae mai te mēa o Tāmaki Mākaurau ki tā mātou marae, ki waenganui i a mātou nā kaupapa Māori whakahaere ana, nā reira, ahakoa he whakaaro Māori wā mātou, kei te toro atu te ringa ki a rātou. Mm. Tā te mea, uh, kei te mōhio mātou, uh, kei reira he āwhina, kei nā kaunihera, kei nā poari ā, ā-rohe, uh, kei nā kaunihera, uh, kei nā tari kāwana, uh, kei nā mema paremata, kei a rātou uh, he āwhina, hei āwhina i a mātou uh, ki te ārai atu i tēnei mate kōwhiore, mate urutā, ki te awhi i a mātou, e awhi nei mātou o mātou whānau, ahakoa nō, nō hea, ahakoa ko wai, koinei tā mātou e tiro ana. Āe. E taku rangatira, e Rangi, kua, kua tau te... ā tāua kōrero i tēnei rā, nō reira, tēnā rawa atu koe te, te whai wā, i runga i ō mahi nui, ā koutou mahi nui, hāereere ki te manaaki i ngā tāngata katoa. Nō reira, tēnei a Te Korimako o Taranaki me te whānau o konei e mihi atu ana ki a koe, ki a koutou. Ā, kei a koe te kupu whakamutunga ki te mihi ki te iwi e taku rangatira, kei a koe hoki te karakia whakamutunga. Tēnā koe. Ā, ā, tika hoki. Ā, i mua te tukuhana o tētahi karakia, ā, koinei te mihi nui atu ki a koutou e rongo taringa areare mai ana, ā, ki tēnei te korimako o Taranaki, te pupuke, te wānana, ā, e mihi kau atu ana. E, he nui te aroha ki a koutou, e, i runga anō i aku mahi tahi i te taha o tērā o nā, nā ranga, kaumātua rangatira, a Huirangi, Waikerepuru. Mātou, uh, māua e mahi tahi ana māua i waenganui nā kaupapa hauora, puta noa te motu nei i te wā i tō rae, me te, me te maumahara, me te maumahara. Koa ia uh, te rangatira i, i tohu te motu me pēhea te whakahaere o tātou mate uh, i roto te kaupapa nei o te mate urutā. I kitea ai uh, nā whakatauhana mōna, nā whakatutukihana ōna, tae atu mai te, te whare mate, tae atu ki te marae, tae atu ki te urupā, i tutuki ai o tātou uh, kaupapa Māori, o tātou tikana, o tātou āhuatana Māori i tērā o tātou ranatira a Huirangi Waikerepuru. Nā reira, koinei te mihi nui atu uh, ki te maunga tītohe o Taranaki, koutou e rongo taringa areare mai ana, uh, huri nō uh, tēnā, kia rahui mai tātou katoa. Uh, hei tukuna atu he karakia whakamutuna mā, mā tātou. E hōnore e korōria ki te Atua he maungārongo ki runga ki te whenua, he whakaaro pai ki nā tānata katoa. Āmene. Whakamoemitiana ki a koutou e te Matua, Tama me te Wairua Tapu, i runga tā koutou whakaoranga me tā koutou manaakitana i a mātou inā rā ko huri atu a tāu tēnei haora o tēnei ahiahi. Me te inut ki a koutou kia tau a koutou manaakitana ki runga tō tātou Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Tōna whare ariki, te whare kāhui ariki nui tonu, rire, rire hau, pai mārire. Kia ora.